Au fil de mon parcours dans les institutions destinées aux personnes handicapées, j'ai traversé des expériences qui, bien que conçues pour mon bien-être, ont laissé des cicatrices profondes. Ces établissements censés être des refuges protecteurs ont également été des lieux où l'on m'a inculqué des croyances limitantes sur mes capacités et ma place dans ce monde. L'atmosphère de ces institutions a parfois nourri le sentiment que je ne pourrai jamais m'accomplir pleinement. Les occasions de prendre des initiatives et de développer mes compétences ont été rares, contribuant à une image de moi-même où le potentiel est resté largement inexploré. Une des leçons les plus difficiles à déconstruire a été celle du monde extérieur perçu comme trop dangereux et complexe pour quelqu'un comme moi. Ces idées préconçues ont généré une peur profonde de l'inconnu, entravant ma capacité à explorer et à me lancer dans des défis. On m'a fait croire que l'adaptation était hors de portée, alimentant une vision limitée de mes propres possibilités. Les conséquences de ces convictions limitantes se sont également répercutées sur ma confiance et mon estime de moi. L'absence d'encouragement à développer mes talents a créé des barrières internes qui persistent encore aujourd'hui. Se construire une estime de soi solide devient une tâche complexe lorsque les bases pour le faire n'ont pas été posées dans les premières étapes de ma vie. Cependant, au milieu de ces défis émerge la résilience. Reconnaître ces influences néfastes est une étape cruciale vers la guérison et l'autonomisation. En partageant ces témoignages, j'aspire à briser le silence qui entoure souvent ces expériences et à encourager d'autres personnes à réfléchir sur les propres récits. En dépit des obstacles, je m'efforce de reconstruire une vision de moi-même plus positive. Je recherche activement des opportunités pour développer mes compétences, explorer le monde et cultiver une confiance en mes capacités. La route vers la réappropriation de mon identité est sinueuse, mais à chaque pas est une victoire contre les préjugés qui ont marqué mon passé.